Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristo. Urumva kandi nasanze yuko niyo ndibuka narababwiye ukungene nasaba Imana nshaka kumenya ico mpamagariye gukora, numva nshaka kuja nyene mu bikorwa vy'Imana. Urumva kandi ko hari amavuta ashunguruka mu bisanzwe aba ari ku buzima bwawe ajanye n'igikorwa Imana yaguhamagariye. Amen. Mugabo uko iminsi yagenda ndiko ndaraba aho hantu ko ntatomorerwa ni ku buntu bw'Imana. Amen. Ntihajya uvuga uti na Bibiliya tubwira ngo ari gihe tudusaba ntituronke ko yadusaba nabi ariko mwe yari mwiza araza ntaza gukorerwa aho hantu kwihoza mugabo wewe yibandanyiriza akazi ategerezwa gukora. Haleluya. No kuvuga ko kuguhingura ko d'abord yabereze ati kwanza banza wimenye kukubwira icuzo kukubwira amavuta kurekura amavuta yawe aje kugira nuko yasesagura. Urumva nuko yo nakumena wowe nyene yo kumena ugaca kubera wowe ucuja kwigira mwinshi woja kwigira wibona cyane niwo umwanya muto kugira akumene. Imana nukuri ati yo nababara ni wowe uri kura nabikoresha ku bw'icubahiro c'Imana mu nyuma vyo bicubahiro cawe kandi ivyo bintu ni ibintu Imana idasupport ni ibintu Imana idakunda na gato ni n'ibintu Imana ngira yo nahagarika je sinzi ko ari vyo uko ndabibona mugabo nibaze ko ari ibintu Imana ivuga iti no asesias ivyo bintu birakwiye oya ntushobora kubandanya unyenonera amavuta yanje ko nyene uyishirako kugira akuhicubahiro naho yobashoboye kuyakoresha kugira akorere iciza abandi mugabo nibaza ko Imana ifise ahigeze niko umugabo ivyo ni jewe ndavyibaza uko Imana ikora n'ukuri aho hantu sinobabesha ngo muje kuvyemera mugabo uko niko jewe noba ndabibona biranamfasha kugira ahubwo ngire nico ntinya. Amen. Mugabo nasanze ni ikintu kiryoshe kuko Imana yodubwira ico tuja gukora yoja kutubwira imihamagaro yacu yoja kutubwira kandi urumva ko umutima bari mwiza mu bisanzwe two dushaka gukorera Imana two dushaka mugabo Imana ibanza kudutegura ishaka ko tubanza kumenya ico aho kumwe tuzaduhagaze neza kuko ejo hazoza imiyaga mu mihamagaro kenshi dushaka kwibaza ngo ni Edeni ni paradis mugabo reka nabwire si ahubwo ni igihe rero ubu winjiye mu ngwano kuri vy'ukuri na shetani je niko nabibona ni ukuvuga ubu rero urahagaze kandi urazi ico uhagarariye kandi uri kuri position yawe uraho utegerezwa guhagarara uko utegerezwa guhagarara mugabo urumva iyo ugiye aho hantu utazi neza uwo uri ejo umuyaga urazi kandi shetani abaza ata aho hantu niyo faiblesse ya mbere novuga nibwo kuyorohera kwa mbere guhari kugira mu mwanya muto agubohe umva na ya nkoho wari ufise canke na cagigwanisho ya mavuta wari ufise yo nyene umve agusesekane kumene wowe nyene. Urumva nukuvuga yuko Imana ishaka ko tubanza gusobanuki kuhishurirwa abo iyo ivuga ko turi uyo nyene hama kandi tuyitoremo maze tumenye n'ukuri yuko ejo no mu muhamagaro ibihe birabomotse bisenabi turatewe kuko shetani niho azocarekura nawe imyampi myinshi ibintu byinshi bikuzeko mugabo ukaba utari wa muntu yagize ishurirwa rihagaze yuko ivyo bintu ni ibintu bizoza kandi uzoshobora wakozwe kugira ushobore kuba uzohagarara imiyagize igende eguzorira nibivuga ko utazobabara nibivuga ko utazokumva ikintu na kimwe oyaye uzovyumva mugabo uzogumugaruka ku Mana kandi uvuga ati Imana ndibuka isezera ndazi uwuri. Amen. Niho bihera ndazi ko urudahe bisezerano. Amen. Kuko urumva ko bikenewe kumenya ko uwakugiriye isezerano waguhamagaye adahinduka. Amen. kandi adahindura. Haleluya. Kandi no kuvuga yuko aho hantu umaze kumva ko adahinduka none uvuga ko na wewe udashobora guca umuhinduka, udashobora guca uhinduka ibintu gacu bivamo ngo niko ngo bice bishuha. Oya, ugumuhagaze uravuga uti Imana ndazi ahabwo ucuhagarara nk'umusoda ibigwanisho tugwanisha ucugwana
ugwanisha ibigwanisho vy'Imana, amen, kandi uratsinda kurya dufise amaraso yadusesekeye ku musaraba, ariyo dufisemo intsinzi, ni nayo n'intahe yacu, niyo haleluya nikwirikira yo n'umwanya muto kugira intsinzi biraho, haleluya, ngo twamutsindishije amaraso y'umwagazi w'Imana n'ijambo ry'intahe yacu, haleluya. No kuvuga intsinzi ni garanti, intsinzi si bizoba canke ntibizosi ivyo gukekeranya, intsinzi niyo iherezo yavyo. Donc novuga nti reka duhagarare no mu mihamagaro yacu tubanze imbere yo kuvuga ati Imana nkoresha, Imana gira ibiki, reka tubanze Imana tuyisabe ibanze itwegeranye, ibanze itubwira abo turi, ibanze iduhishurire, haleluya, iduhishurire koko abo turi, abo iduhamagariye kuba kwanza, abo yatugize, hama mu kumenya abo yatugize, jewe ndizera cyane yuko mu kwakira abo turi haba harimwo nihishurirwa y'ivyo dufise, yayo mavuta ingene ameze, Imana itwigisha uko ishaka ko tuyakoresha, ukungene tuyabungabunga, haleluya, ukungene twenyene tuguma tusubiza couronne, vuga gute, nivyo twakore byose, ivyo twashitse ko accomplissement yose tukayasubira tuyagarukana akaba ikucubahiro c'Imana, amen, ntibihave biba tubihindukiriramwo tugasanga twabigize ivy'icubahiro cacu, haleluya, urumva tukaba abanezereza Imana.